Régam kumríksudung. Ngoluk Bhogoban do:lu po:rag dodung, po:rag sinying duibar ko idak tínamé, oke. Okokkom kapé idakji léngkan biyé. Ka:to, sé gate dé. Nolu okolo du:dakkom? Minam bungko ukummo. Kangkan. Ngolu murong ukum dé. Sé ajoné. Hello? Sé ka:to murong ukum. Sé ngolukké buari guru changkila dung. Sé ka:to. Ka:to, ka:to. Sé ka:to ngolukké déko mímbíra so:pané. Silok so:pané ka:to. Sé ngolukké silok so:pané. Ka:to, sé ngolukké télé main stage dé. Tulu. Ka:to ngoluk main pandal dé, stage dé. Tulu songko dé. Odokké sé ka:to. Sé ongom pollatak. Kangkano dopé. Sé ka:to sé aloi kídí dém okko boríksukko. Sé odokké ngoluk do:lu sok okko minam goglíngnam kídí aloi kídím so dubo émdak. Ka:to. Sé ka:to, okai prathomik sikitsa, sé odokké. So sikitsa iyéku, okai kapé imílo. Sé committee karjaloy. Ka:to, ka:to. Sé odokké juai kídí dé okko, ponji okko yé. Ponji koikyo. Sé ngoluk Bhogoban do:lu sok po:rag koi dokko dokké. Supak ngolu apin dokko pandal lop gíyé. Sé ka:to odokké sé ngoluk apin dokko dé. Sé ka:to. Sé odokké gíala terasul dungko dé. Sé gíala terasul dungko dé dé. Sé odokké ngoluk apin dokko kídí dé ka:to. Sé ka:to. Ka:to, édé laksukko. Ngolu supak apin oying moko gíyé. Sé ka:to apin oying moko kídí dé. Adíném tégla dung ongo adíné. Déko tégla dunam bida. Sé oyingém lonné loddung. Ka:to. Sé apiné modubo. Ka:to. Oyingé gai gainé kerailo kédunam bida. Sé ka:to.